Rov qab coj peb mus yos hav zoov dua na. Tab tom sij hawm yog 5 moos tawm na tsam no na. Tab tom npaj sawv kev mus, twb nyob twb txog pem ib nrab ke pem no, pem hav zoov ib nrab ke pem no. Tsaus ntuj kiag na, ob yawg tuaj txog nrad na. Txog no, ob yawg tuaj txog no ces tsaus ntuj no yuav mus pw pem kev na, mus tsis txog na, no kev tseem nkos nkos ces mus tsis tau laib, tsis tau laib tseem xav cuag no xwb, xav ko taw cuag no xwb na. Cuag no xwb mas thiaj tseem mus tau na. Ob no muaj tsiaj kawg, tsiaj los heev tas zog no. Mus yos seb tua tau dab tsi na. Pas tas mus yos yos ces tag kis no tus lau nraj no los noj txiv ntawm chaw pw ces tua laib ib tug lau nraj na. Tua laib peb tug nas no thiab, cov nas, nas hoob twm liab na. No no mas ntub ntub nag mas rau taws nyuaj kawg. Rhaub dej no tab tom rhaub dej yog hlab nas thiab hlab nraj. Tua tau peb tug tsiaj, tuaj txog hmo no hmo thib ob na, tuaj pw taug kev ces tsaus ntuj tuaj ib hnub rov qab tuaj txog ces kaj ntug tag kis no tua na. No yog ib tug tsov thiab. Tsov no, tsov, tsov tua leej kuab ces tua leej kuab tus tsov ces lawv muab tua los no na. Tua no, tua leej kuab ua tsis tau tsov lauj. Tsis muaj tsov tua leej kuab na, saib no, tau pam thawj lawm qhov muag ntsuj lug na, tau luaj fub liab yam lawv hais cov no. Txiv tsov na. Leej twg nyiam yos hav zoov yam peb ces no. Hav zoov ces coj nej mus saib teb chaws hav zoov ces zoo no na, tej hav zoov, hav zoov loj no, hav zoov, sab no hav zoov tseem loj tas zog, tsiaj tej los tseem coob tas zog na. Kauv npua teb dais, kauv nyuag npua teb nyuag dais nyuag tsov tseem muaj na. Cov xab phob cov nyiam yos hav zoov li peb thiaj pom na. Hmo no ces peb los tsev lauj, rov qab los tsev. Tua tau nej pom no xwb, lwm zaus mam coj nej mus saib dua na.